Menim adım Arsen, soyadım Jumadilov, men 32 yaşındam, men araştırmacı. Milliy bayrağımız menim içün em bizim keçmişimiz, em bugünimiz, em de kelecegimiz, qısmet olsa. Keçmişte bu bayraq bizim halqımıznıñ iradesini, bizim halqımıznıñ bar olğanını köstergen bir simvol edi. Biz uzun zamandır, endi yüzyıllarca, bu bayraqnı yükseklerge köterip, bizim bar olğanımıznı, Qırımda bizim Qırımğa saip olğanımıznı kösteremiz. Bugün de bugün bu bayraq bizim içün bu halqımıznı birleştirgen bir simvoldır. Bu bayraq tübünde biz bugün de bugün kene de toplaşamız, birleşemiz ve qısmet olsa kelecekte bizim Qırımnı, Qırım bizim muhtariyetimiz olaraq bu bayraq tübünde körecemiz. Bu bayraq menim içün keçmişten kelecekke bir bağdır, bizni birleştirgen, bizge küç bergen, bizge ilham bergen bir bağdır. Qırım, nasıl da olsa, bizim topraq. Siz bizni yoq etecek ediñiz, yoq etip olamadıñız, biz barmız ve bar olacaqmız. İnşallah.